E aña aki nos tin seis team partisipando, kual sinku di Boneiru, anto un di Kòrsou. Kon ta ku e reakshon mes pa loke ta trata 48 Hours na Boneiru? Mi ta ripará e ta hopi bon si te kompará ku algun siman pasá. Nos a kere ku lo no tin hopi team registrá, pero den un siman asina hopi team a registrá, dus nos ta tòg kontentu ku e kantidat di registrashon ku nos a. Kiko ta e kontenido eigenlijk di 48 Hours? Kiko nan tin ku tene kuenta kuné? 48 Hours ta un weekend, dus nan tin 48 ora pa traha riba un pelíkula, anto nan tin ku tene kuenta ku tres elementonan, kual ta nan character, dus nan kada un ta, tur team nan ta usa e mesun character, dus un nòmber di un persona, nan ta tambe un prop, dus un material ku nan mester usa den nan pelíkula, anto tambe nan tin un line of dialogue, ku ta un frase ku nan mester usa den pelíkula. Anto kada team ta skohe un género ku nan por usa, ku nan por skohe for di pa nan traha nan pelíkula a base di esei. Anto kiko ta e resultado despues di entregá e film? Si, na final, ora ku nan entregá nan pelíkula, nan despues di 48 ora ku pasa, nan ta bai na e huradonan, kual nos tin tres hurado, anto e huradonan ta check esaki, anto e pelíkula ku gana eri por bai Filmapalooza. Filmapalooza, djei nan, si nan gana na Filmapalooza, nan ta bai eri na Cannes Festival.